À marche lente, me voici revenu de la nuit. Il y avait un décor de carrefour et rien que la lune par là-dessus. Me voici revenu de la lumière des fantômes. Me voici toute humide. Je sors des brouillards clairs de la nuit des temps. Et mon visage n'est-il pas blanchi de cette chaux bleutée que partout versait la lune? Moi, quand je n'ai rien à dire, je me tais. Je ne fais pas de phrases pour en faire. Mais c'est si rare de voir une vraie belle chose qui fait du bien au cœur et donne envie de pleurer, qu'il faut absolument le dire aux autres. Et je dis, il y a de bien belles nuits. Et rien de plus parce que c'est difficile à dire en vers, avec des rimes. Il y a de bien belles nuits. Je me suis étendu sur la terre, j'ai embrassé du regard le plus possible de ce vaste ciel bleu profond, avec l'espoir qu'il y aurait pour moi un miracle. Que la loi de l'apesanteur perdrait en ma faveur un peu de sa rigidité. Que je pourrais voler, à condition d'être discret. Mais je n'ai pas assez purifié mon âme, elle est encore trop matérielle. Je suis encore trop heureux de tenir ferme au sol. Mais un jour, malgré le bois, malgré la pierre, il y aura bien de moi un reste de poussière. Ne serait-ce qu'un petit grain que le vent prendra dans sa ronde. Et je ferai le tour du monde. Je volerai dans les rayons de lune et cela ne finira jamais. Parce qu'un seul grain de poussière, c'est indivisible, immortel. Et vous, mon Dieu, qui m'entendez, faites, je vous en supplie, que ce petit reste de moi, ce rien de poussière perdu, puisse souvenir du garçon que je fus, ce garçon un peu fou, qui venait dire simplement en joyeuse confidence.